Grazie. Penso che voglia concludere il nostro presentatore. Grazie dell'attenzione. E a sa prossima.